Alors voici donc cet aspirateur qui est livré dans cette boîte-là. La longueur fait 30 cm comme indiqué par le vendeur sur le site d'Amazon. Voilà. Il est livré avec un mode d'emploi en plusieurs langues. Bon, ici on a toute la description. Plusieurs langues, dont une partie en français. Bon, mais c'est tellement simple qu'à la limite, on n'en a pas besoin. Voilà. Livré avec un fil pour le recharger sur la prise secteur. Alors ici, une prise USB-C pour le brancher derrière. Voilà. Voilà. Et ici, USB-A pour le brancher sur le secteur avec un adaptateur, genre cet adaptateur-là. Livré également avec un bec suceur qui s'adapte au bout. Par exemple, pour aller dans des endroits difficiles, si vous voulez nettoyer la voiture. Et également une petite brosse qui se met au bout du bec suceur. Alors livré également avec une pochette comme ça. Voilà, pour pouvoir éventuellement mettre l'aspirateur à l'intérieur si vous désirez le laisser en permanence dans la voiture, plutôt que de trimballer la boîte. C'est livré également avec un filtre de rechange. Il y a déjà un filtre à l'intérieur, plus un filtre de rechange que l'on nettoie avec une petite brosse qui est livrée avec l'appareil. Ou alors, je crois qu'on peut le nettoyer à l'eau également. Alors, quand on démonte l'appareil, il faut appuyer là, ici. Donc, ça libère l'ergot proéminent là, hop, et à ce moment-là, ça se soulève. Là, c'est le moteur. Et là, c'est l'endroit où seront stockées les poussières avec le fameux filtre, exactement le même que celui qui se trouve là-bas, celui-là. Voilà, le filtre est là. Et quand vous videz l'aspirateur, bah, il faut le vider là comme ça. Hop. Pour remettre, ça c'est la partie la moins évidente là. Pour remettre le filtre, est-ce que j'ai bien remis? Oui, c'est bon. Voilà, et là ici, c'est mis en place. Alors, il n'y a qu'une vitesse possible en agissant sur cette molette là. Il est bruyant entre les deux. Il y a plus silencieux, mais il y a plus bruyant encore. Donc c'est un petit aspirateur, encore une fois il est petit, donc on peut le laisser en permanence dans la voiture. J'ai reçu aujourd'hui, hein, donc véritablement je n'ai pas encore vraiment essayé, mais je crois qu'il s'adapte bien à ce qu'on lui demande, c'est-à-dire aspirer les petites poussières, ou dans la cuisine aussi. Le mettre à portée de soi, bon pour le prix, 25 € je crois à peu près, je crois que c'est un bon rapport qualité-prix pour un aspirateur comme celui-là.
Alors, vraiment mini aspirateur. Alors, je l'ai pesé, hein, il pèse 400 grammes. Pas plus, mais par contre, il est petit, mais on va voir, il est hyper puissant. Alors, il y a un filtre, c'est de l'aluminium, ça passe sous l'eau, donc super facile pour le nettoyage. Et en plus, on a un filtre de rechange. Alors, pour les accessoires, on peut l'utiliser simplement comme ça, sinon on a un suceur et une petite brosse qui s'adapte dessus. Alors on va l'utiliser, on a aussi un petit sac pour le transport. Dans une voiture, c'est super pratique. Alors il se recharge en USB-C. Hein. La sortie, elle est là, l'entrée est là. Voilà. Alors on va l'essayer avec le suceur. Alors j'ai préparé une petite table bien sale. Avec plein de miettes. Allez, c'est parti. Alors ça, c'est avec le suceur. On va essayer sans. Bon, c'est mieux avec, hein, quand même. Sinon, ça a tendance à se bloquer sur le tapis. Allez, on va faire la finition. Bon, bah voilà, c'est nickel. Hein. Franchement, il assure. Hein. Il est petit, mais il est bien puissant. Voilà, super mini aspirateur, bien puissant. So here it is, on and off here. They used some really sticky tape to hold it down so it didn't turn on during transit, and I can't get it off. So not impressed with that because that's going to get warm in the car, and then glue's going to stick to it, whatever else. There we go. Filters inside it. You get a spare filter there. Get a little brush. Get a little extension thing as well. And there's your power lead, which is a USB-C, I think. Nope, it's a USB 2 to a USB-C. Oh, okay. That's a cool cable, actually, for some other stuff. So yeah, USB-C then. So just a USB-C. Just USB, it's charge it up with USB. Wherever there it is. See on the back there. This is made for cars. It's got one of these tops on so you can do this. And you got hair in here. Hutch, you ready? Really good. Really sucks well. Comes with a little bag. But I'm going to try and find somewhere cool to put it. I might put magnets on it and clamp it somewhere. But yeah, there you go. It's a good little Hoover. Inside it, you just open the top to empty it and close it back up again. It has no bag or anything. It's just a unit inside. As you can hear, there's a stone inside there. Yeah, not bad. I like it.
messo anche la prolunga e lo spazzolino. Ora andiamolo subito a provare. Vediamo.